Denizin derin maviliğinde özgürlüğün simgesi yunuslar dans ediyor. Her biri kıvrak hareketleriyle suyun içinde adeta birer sanatçı gibi ilerliyor. Parlak gözleriyle etraflarını keşfeden yunuslar, akıllı ve meraklı bakışlarıyla bilgeliklerini sergiliyorlar. Grup halinde oynarken bile her bir yunusun kişiliği belirgin, bazıları daha cesur ve hızlı, bazıları ise nazik ve anlayışlı. Onların dünyası suyun altında gizlenmiş sırlarla dolu, keşfetmeye doyamayacakları bir maceradır.